birkaç ay önce böyle çok sıradan bir kafede karşılıklı kahve içen bir baba kız gördüm. Kız orta yaşlarda, babası da yaşlı. Ve böyle içim cız etti. Ben babamla hiç yetişkin halimle böyle bir sıradan bir kafede, sıradan bir aktivite olarak kahve içmeyeceğim, içemedim. Ve o an böyle inanılmaz bir sızı. İnsan işte yaşayamadıklarının, hiç yaşama fırsatı bulamadıklarının, bulamayacaklarının da yasını tutuyor.